Сөп. Шарик ити дьаага баабынаны олус да сөбүлүүр. Кини уоппускаҕа көппүтэ, шарикпыт буоллаҕына сөбөлүөтүн атаара турар. Ээ суох, ити кинини атаарбат, соҕурууттан кэлэр көтөрдөрү ааҕар. Ээ, ити көтөрдөрү олох өйдөөбөппүн. Тоҕо соҕуруу хаалбаттарый? Саас хоту көтөллөр, күһүн төттөрү кэлэллэр. Айылҕа оннук оҥорбут мотуруоскун. Хоту баран сайынын оҕолоноллор, соҕуруу баран кыстыыллар. Ити көп түүлээх орнитолог дуома аралдьытта, хорумньу эрэ оҥорор. Хорумньуну биһиги бары да аҕалар инибит. Эрэ. Бу курдук. Дьэ бу бэрээдэк. Саас хоту диэки 24 көтөр көппүтэ. Онтон 12-тэ төнүннэ. Биһиэхэ биир хоҥ мэйии баарын курдук билигин да баар. Холодильнигы тоҕо араардыҥ? Холодильник иһэ эрэ тоҥорор. Тулатын буоллаҕына, ититэн кэбиһэр. Бу тэрил буоллаҕына, эмиэ оннук гынар. Мин итии буоларын сөбүлүүбүн. Тулабыт итии буоллаҕына, ити аата сир үрдүнээҕи сылыйыы дэнэр. Ол иһин даҕаны сорох көтөр төннүбэтэх. Баҕар муммуттара буолуо дии. Навигатор төбөлөрүгэр баар. Хайдах буолабыт, хайдах буолабыт? Инник буоллаҕына, кыстыыр көтөрдөр отой хаалыахтара суоҕа дии. Быһаарыахха сөп. Микроволновка оннугар оһох оттуохпут. Итии чохтоох үтүгү туттуохпут. Дэриэбинэҕэ олоробут дии. Барытын кыайыахпыт. Чахчы даҕаны таас Сүөдэр! Чэ буоллун, хата уоппутун кэмчилиэхпит. Бу электрическай үтүк буолуо да, былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит туһаннахтара дии. Дьэ, доҕор, букатын хоҥ мэйии буолбатах эбиккин, Шарик. Урут электрическэй өтүүктээх эрдэхпитинэ, хас биирдии бырастыына иһин төлүүр этим. Билигин босхо өтүүктүүбүн. Билигин өссө килиэп буһарыахпыт. Улахан бандероль аадырыска тиэрдилиннэ. Бу оттор мас биир эрэ ыйга тиийэр. Кыһынын маннык уон грузовик наада буолуо. Тохтоо Матроскун, ол ата төһөлөөх мас кэрдиллиэҕэй? Ээ, мас өссө үүнүө буо. Хата биһиги хаһаайыстыбабыт бу оттор маска тахсыа да тахсыа буоллаҕа. Бу аата тугуй? Аны тыаттан биһиэхэ мас ыла кэлэр буолаллар да. Биһи тыабыт маһыттан оттор мас оҥороҕут диэ. Оттон мин эһи маскытыттан быһыт туттуоҕум. Ол тугуй? Тыаҕа мас аҕыйах үһү да. Хаалбатаҕын кэриэтэ. Кэрдибиппит сыччах. Пахай, техника көтөрдөргө куһаҕан, оттор мас буолбуттарга. Бу куһаҕан, ити куһаҕан, отой туохха да туһата суох эбиппит. Таай Сүөдэр, баран көр эрэ, уута-аһа суох шарикпыт төһө өр олороро буолуой? Көтөрдөр симэлийбиттэригэр таах сытар сатаммат. Мин көрдүү бардым. Ол төһө ыраах бардыҥ? Хотугу полюска тиийиэм. Ол кэннэ соҕуруу да полюска тиийиллиэ. Булуохпар диэри. Ой, арааһа Таай Сүөдэр саҥа ыттанарбытыгар тиийдибит быһылаах. Кэтэх шарик сарсыҥҥа диэри. Көтөрдөр кэлбэтэхтэринэ бииргэ барыахпыт. Чэ буоллун, кэтэһиэхпит. Сарсыҥҥа эрэ диэри. Истиҥ эрэ, шаригы быыһыыр туһуттан кыратык албынныах тустаахпыт, хомуһун ыҥыруохпут. Ким? Ким маатырҕаатый? Аа, эн эбит. Суох, эн кыстыыр көтөр буолбатаххын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус. 12, 12 штука! Бары аастылар! Кыстыыр көтөр туолла! Айылҕаҕа барыта нус-хас буолара үчүгэй. 12, 12 көтөр ааста. Көтөрдөрбүт элбээбиттэр дии. Ээ, Матроскун, техниканы холбоо. Атмосфераны сылытыах тустаахпыт.